Аԥсны дыҟоуп амҿы абжьы хаа хылҵыртә еиԥш иҟазҵо ауаҩы. Ихьӡуп иара Беслан Воуба. Дқәыԥшуп, деилҟьоуп, инапы ласқәа рыла амҿы иазааимцо иарбан. Аҩыма ахьӡуп, многострунный инструмент. Вот, ари уажәы макьана зынӡаск иҟаҵаны иҟаӡам. Ари макьана ижәбо черновой образецуп. Вот, абрахь иаҭа хыхь абас, абриза планка абрахь ицоит, нас абра аструнақәа ауҭоит, арахь аколокқәа захьӡу абра иауҭароуп, макьана акылҵәақәагьы ыҟаӡам. Ари иарбан мҿу? Сасна ахьӡуп абри, нас ара ахьа, абук, бук захьӡу абас ашәҵла иубыс. Заҟа аамҭа аҭахуи ари нас аибыҭара? Ари, ну, 10-13 мш уагоит. Аматериал иԥуҟароуп, иуҷабыроуп, нас иурҩароуп ибзиан. Ибзиан имурҩар, ихәоит, икьынаауеит, убри азыҳәан ибзиан иурҩароуп. Хәыҷӡак 10 мш еиҳаны уадхалоит. Ари абжьы хьынтә ицо абри заузор ҟауҵоит. Аригьы принцип амаӡам, ишуҭаху иҟауҵар ҟалоит, сара абри заформа алысхит. Беслан Воуба иҟазарҭа Очамчыра ақалақь аҿы иҟоуп, араҟоуп иаргьы дахьынхо. 10 шықәса инареиҳаны жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ачамгәыр инаркны ахымаа аҟынӡа аус адиулоит. Агәыбылра иабду иоуп изыркыз, иаргьы амҿы аус адулара дазҟазан. Иабду иҟынтә изаанхаз амаругақәа рацәоуп. Беслангьы даныхәыҷыз инаркны ицааиуан еиуеиԥшым анапкымҭақәа рыҟаҵара. Музыкальный инструментқәа рахь сиасит, убри иаҳа аинтерес сымоуп абыржәы, азаказқәагьы ыҟоуп, и нас убри ҳа иаҳтәуп, аԥсуаа ҳа иаҳцәмырӡыц азыҳәан убри аинструмент иаҳа аинтерес сымоуп аҟаҵара. Убри аматериал абантәи иаажәго? Убри материал лесхоз ҳәа ыҟоуп, абнилос. Уантәи иҟоуп азин иансырҭо агара, нас стройбазақәа ыҟоуп, уи ианалоит, уи аматериал аҟаҵара, и убыс аматериал. Уи Очамчыра ақалақь аҩныҵҟа? Очамчыроуп ақалақь аҩныҵҟа. Беслан амузыкатә рҳәага аус адулара даналаго, иазирхиоит аматериал, анаҩс иахәҭоу аформа иҭаҵаны ижәуеит амҿы. Ԥыҭраамҭак убас инышьҭаҵаны, диасуеит аибыҭара ахәҭахьы. Амҿы арҳәагатә инструмент алҵырц азы иаҭахуп зыхә ҳараку амаругақәа. Аԥхьа даналагоз ицхрааит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Анаҩс иҽирҭбаауа даналага, Аԥсны аекономика аминистрраҿы имаҷу ибжьаратәи абизнес ацхрааразы аус зуа апрограмма ихы алаирхәит. Азныказы апрограмма далашәоит ҳәа дақәгәыӷӡомызт, избанзар арзаҳалқәа алазҵаз ауаа рацәан. Аха Беслан дызҿу аус жәлар ирыхәаша шакәу еилкааны, аҳәынҭқарра аҟынтәи иоуит агрант. Убри ала аус салазуеит, даара исыхәоит, убри иаҳа уарманшәалоит, абрак ҟаумҵарц азыҳәан, аматериалгьы иаҳа, ишԥасҳәа, отход маҷны иҟаларц азыҳәан иаҳа уарманшәалоит. Амала уи зегь ара ирҭиӡомызт, убри азыҳәан убри зегьы иԥшааны иаахәан абрахь иаазгеит. Даара ҭабуп расҳәоит аҳәынҭқарра ацхыраара ахьыҟарҵаз, абарҭ амаругақәа ахьсырҭаз, даара исыхәоит сус азыҳәан. Дара ракәымзар, хәыҷӡак иуадаҩын аусура, ас иаҳа уарманшәалоит. Беслан Воуба иахьазы имоуп имаҷымкәа аҿаҵатәқәа. Ашара адәы ианаақәло нахыс иҟазарҭахь ихоит, изыԥшуп аусқәа. Ажәакала, ԥхьаҟа ацара даҿуп. Асоциалтә ҳаҟны адаҟьагьы еиҿкааны имоуп, иус иахьӡитәит «Абна». Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.